Gay the, meic guayna ta neihlamei Sabbath khatni gaymei lou thuan. Neihlamei Sabbath. Sabbath. Thuancku hak the, meic guayna rui kaganv chana guang nummei khang ta, taw thu program khou sw di khou, live khou zauc nimei kum bam bam gay tuang di thina. Kumna program kahouh makpui hu khou, ai tina program hei kum highlight swlou ni e. Mei kiu thu, program zaylou nim tei ai rui kumna zaylou dat pun the, kumna ai rui program kahouh makhou tina program tuang luan hei kum sa keylou ni e. Mei kiu thu, zaylou nim tei ai kum zaylou the, kumna opening song swlou nim tei rui brother mei Thuanlung kum swlou puni e. Kum e tu the, opening prayer khang ai rui kha khou sister Gaanvmei khou request sw ni e. Kamei bam bam khwan e tu the, Sister Pitiful, nang rui opening prayer tei kum laalou pu o na zaenghuay tuang e kum khwan e tu thei, special song tei rang khat rui Emilia Malangmei, Nagaland thangmei rui kum laalou puni e, kum e tu the pari gaymei tei aniu tuang uza, kazanc lui mung na sa kanau aniu tuang uza Champhoumei kamei rui laalou puni the. Kum e tu thei, mathang khou kumna closing song tei kum prepare swloumei nai khwan e the, kum swlou pu o twna zaenghuay tuang e. Kum khwan e the closing prayer tei aniu tuang Pastor Grayson kan sei lou thuan gu bam dat tuang di thina, Pastor Grayson khou request sw ni e closing prayer laalou khang. Kumna mei service hei tat kei bampui ganv khou, prayer request naimei azuh tei rui chat box khou kum tha guanglou pu o, meic guayna kalum chamlou kho twmei hei kariaklou tuang the. Kumna taw thu mathang ta kei khang sw di khou, mathang ta kei khang brother mei Thuanlung rui lan patmei lu tei kum swlou puni the. Taw thu khang kan tiilou the. Meic guayna ta neihlamei Sabbath. Neihlamei Sabbath. Neihlamei Sabbath. Khwan chu di ni. Chu de, chu de. Pumning lu khou 274, Have Thine Own Way, Lord, mei lu ta swlou the. Nang ning swlou e, Poubauhmei, ai kasiamhmei na, ai gang e. Nang kahowmei khou kasiamlou o. Nang khang tiipatna nkhwan bam khang, nang ning swlou o, e Poubauhmei. Kumna ata nang nchamlou o. Bun khang suang nkhwan khang khiulou o. Nang hu khou champou na kalum e. Nang ning swlou o, e Poubauhmei. Ai kabiuna la mei khalou o. Kachangna ngam guay hei nang tuang de. Ata kahina tigaylou o. Nang ning swlou o, e Poubauhmei. Apum kaguay hei sinswlou o. Khrista lungsuang bam mei how mak sa. Thank you the, guay ta. Amen. Amen. Thank you hak the. Na brother Menthalung rui lu gaymei suanloumei khang ta. Tau thu lan patmei ravsuai tei sister Ganmei tei bam khwan e tu the, kum lan patmei ravsuai tei laalou kan di khang zaenghuay the. Okay, gay them guayna duina kalum di kho. Hei tingkauh thang ringna bammei hymdaihmei suaihiam zauzian Ravguangc, thuanc ku the. Maanseina aniu guay ta lou khwan ti ariulou dammei khang ta, aniu guay ringh khang matik cha mak ge. Kummei tiki Ravguangc, nang zauzian gaymei rui aniu guay khou, aniu guay nuhkuang khou thiu la ti laalou datna asei Sabbath lou khwan ti ariuloumei khang ta daina thuanc ku the. Nang tik nang hymdaihmei sw di o Ravguangc. Aniu guay khang Sabbath hei nang tiilou mak tuang khwan e thei, heikumhmei tuang chance gaymei khat le khat ta zaupa howmei hei ariu mak bam ni tuang khwan e Ravguangc. Sabbath tiiloumei khang ta kian daina thuanc ku the. Heikumna ta aniu guay tuang morning devotion kaganv kaguay hei kahow thau nimei ganv khou, Ravguangc nang ta kaw e, nang Bumaengh Nthanmei rui meic guayna tuang lungning khou kaina bamlou o. Khatni aniu guay lungning khou chuzaenghmei rimh rimhmei tiilouna, nang tuang gaymei tuang gospel sa pat nimei ta kinglouna laalou nuhmei tuang chulung gaymei tiilou o twna nang khou hei nei e. Network rui tabui rui aniu guay khou disturb sw guang nimei guay khou rui lagatlouna, Ravguangc, sa pat suan pat nimei tuang guayna program guay, sa nimei suan nimei khatni speaker kakaipouc katuang karuh khou kian, kamei ruina chamdanloumei tuang guayna ta kamei ningmei khou kalungning khou kahawmei guay sa pat ngam khang nang tuang latkaeng chu patmei tuang lat kakhwan chu patmei ganv khou Ravguangc nang latkaeng swna tiguatlouna chumei aniu guayna tuang lungning khou tina limlou nuhmei tuang Bible message ti swlou o twna, aniu guay tuang service kahow mak khou rui luai makmei san, hymdaihmei kaipouc nang luai lam luailou padiu khang Nazarethmeipu Jisu zanc khou huayney e, suaihiamlou o. Amen. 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 Sister Ganmei rui opening prayer laaloumei khang ta tau thu mathangc ta kai khang sw di kho, mathangc ta kai khang special song Amelia Malangmei kamei rui kum laalou puni the, kumna ai kum kamei rui suanloumei lu tei kumna screen khou share swlou puni e, meic guayna kingchamlou kho. He Kaipouc, nang guang e guang zay ni khou, nang bam ata mpatlou rio. Hei nimei bang khou rui zay tuaklou o, Kaipouc chang mun khou dingna khwan bam the. Neihlamei ai ariu e thei, nang ta mu Kai. Thuanc ku hak the, Sister Emilia kamei taw taw thu aniu tuang meeting khou attend sw mak khe, kum bam khwan sini network gay mak thei layna kamei record swna kum thaloumei lu e. Kamei karuh khou ken Ravguangc rui suaihiam tiiloumei sw kandiu, katuang changluan kaguay khou kaipouc Ravguangc ta thuanna tat bammei na khat sw kandi tho twna kum salou dat ni the. Taw thu aniu rui khwanna bammei ringhmei latrik kang tei aniu tuang uza, chakhwang chapouh swmei uza, chapouhmei khou rui swlou pun the, taw thu kakhang kaganv tiilou the. Thuanc ku the, meic gaymei ta, neihlamei Sabbath. Neihlamei Sabbath. Neihlamei Sabbath. Nchu de. Neihlamei Sabbath. Gay the, asei aniu guay kabam baih baih thangc maansei azuh bam khwan sini Ravguangc na zianloumei paan nina, loukhwan kaganv gaymei, Sabbath kaganv gaymei ganv khou heikumhmei morning devotion kata kalum cham khang kaganv tiiloumei Ravguangc ta mpeyna daihna thuanc ku khou. Kumna ki maansei nunc kaguay smartphone, Android phone kasiamh numei ta ken thuanc ku bam khang nai e. Kabam baih baih thangc tuna bammei kaguay tei ti hei kaikhunc khatna kumna ban pa launa khou tii bam chamna ra kumna Ravguangc ta mpeyna daihna thuanc ku ken nai the, scientist guay ta ken mpeyna daihna thuanc ku bam khang nai the. Kumna ai sei salou nimei tuang lat bam hei, be faithful till he comes. Poubauhmei Jisu Khrista kanheimei swna aniu guay ta laa khang guang mak san lwmna bam o. Tabui tabui bam pw sini mei the. Kumna mei tuang topic bang khou tei, lat kabi swmei bang khou tei aniu guay zauclou nuh khang ndauhloumei kanhei tuang ruh khou tei tabui swna hylou cho sa tiki, theihmei nganv, theihmei ariu khwan sini Ravguangc ta lwmna bam o. Kum e sa tei, ai nangniw guay khang ringhmei panty tuang pi run, pi puni guang pi run tiilou puni ta kamei na kumna salou the. I will give you the crown of life. Panty khou ringhmei pi run aniu guay laatow puni the samei hei kumna salou the. Aniu guay thay the ndauhloumei hymei hei Poubauhmei Jisu Khrista daeng khou tat diang liangmeipu, Poubauhmei Jisu Khrista zialiangmeipu John nina hy tuang the. Kumna kamei mei ndauhloumei hymei ganv khou tabui sw bo sa tiki kamei ganv sw ganv thau pey the. Kumna ki Asian samei duipui duidai khou Patmos samei pukakdi khat nai e. Pukakdi sa ta kai, English khou island, Patmos samei island khou ta ti hei, kata ti hei thei kadu khang twna duang kulou the. Khou ta tii bamlou the. Kumna tii bamloumei ganv khou tabui sw tha sa tiki, John hei kalung khou mpeyna ryanramei nai khwan e. Mei ryanramei khou tabui cho sa tiki, kamei lwm chamna lungc bammei nunc ta ti hei tii bam tamlou khwan the. Kaikhunc khatna kumna ravkai ku chamna, hamei sa tei devotion rav kalum chamna, Ravguangc ta thuanc chamna bammei bam khou ta ruina, kata ti hei tii tamlou nganvna ki kabam baih khou tii bamlou khwan the. Kamei mpeyna nungai mak khwan the. Kummei sa tiki mei khou tu khang suang nungai mak hemei khou tabui nai bo sa tiki, kamei tat tam bammei maansei nunc khou Smyrnamei phuamling khou rui Christianmei nunc khwan the. Smyrna tuang Christian phuamlingmei guay hei tabui swna bam bo tiki, mpeyna ryanra suangduangmei ganv khou difficult times, ryanra suangduangmei ariuna bam khwan e mei ganv khou tei. Ryanra suangduangmei ariu bammei ding ta John ta ti hei tii tamlou khwan the. John hei kapu kumna, phuamling tuang, charuangc tuang kapu kumna sa zanzina bam tuang the. Maansei nunc ta ti hei lungning tii tanlouna bam tuang di the. Kummei sa tiki lungning tii tanloumeipu, heikumhmei kaniw guay tuang spiritual father, bumaengh tuang kapu kumna bammei ta ti hei ngamv sinmei nunc nina zay tamlou nganvna ki Patmos samei pukakdi khou lou rou khwan the. Mpeyna ryanra khwan the, John lungning khou mpeyna ryanra the. Kumna ki, Smyrna khou bammei phuamlingmei nac nunc Christianmei guay kan mpeyna ryanra khwan the. Aniu guay taw taw hei kazuk gayna bam khou, kakin gayna bam khou, maansei nunc ruina ravkai khou gangna Ravguangc ta thuanc chamna, Ravguangc ta thuanc ku pei lu khatni Ravguangc ta thuanc ku pei la sa lu swan khatni Bible pary kingna bammei kaganv hei tingsaeng ni tuang hamh mak khe, asa ni tuang hamh mak khe samei ai kum salou ni e. Amos 8 tuang 11 rei 12 khou kumna hylou khwan e, ai kau damei diu gang puni, mei khou thu hakchaeng tuang pumc khou nap kau damei hamhmei ta dui tarimei ta hamh mak ge, kummei sa tian pumei panty khou kau damei diu gang puni, nai puni the, nkhamhmei ganv khou. Mei ganv khou kum maansei nunc ruina tabui sw bo sa tiki, Ravguangc tuang lat ta king nina, neih pat neih kei rau, tabui sa ni cho, riang ruang, kumna maansei kaguay hei duipui duidai kana, kumna phuna tai khwan sini, phu taw dat ni tuang hamh mak khe na sa khwan e. Taw aniu guay kaganv gay bam khou maansei nunc hei ravkai tat khang Ravguangc ta thuanc pui la sa lu swan sa khang tu khou mpeyna aliu azihmei kan nai bam khwan e, mei kaguay ta ti hei aniu guay na motivate swlou ngana ki, encourage swlou ngana ki, ravkai khou kazauh mak ge sa tei ringhmei panty hei laa taw ngam ni tu hamh mak ge samei tei, lwmthuihmei panty hei sw ngam ni tu hamh mak ge samei tei aniu guay hei dinc kadai kadai tat khang nai the samei zai kum salou ni e. Maansei azu Ravguangc khou ruina duna tat pat khang bam hei mpeyna nai the. Kummei sa tiki asei zam topic khou swna thu, be faithful till he comes. Poubauhmei Jisu Khrista guang mak sa lwm tat tatna ding bam de, salou khwan e. Aniu guay mpeyna kakhan chui khang nai the. Smyrna samei zanc hei tabui sa tuang cho ki sweet smelling savour, karim namh gaymei tw tuang e tei. Karim namh gaymei. Poubauhmei Jisu Khrista mei kandih khou theiclou ngana ki ringcthau datmei tang, kamei hei kapu daeng khou tat kan the. Tingkauh kaidai khou tat kan the, aniu guay khang kaichamdai the. Mei ganv khou tei tingkum 100 lungc khou, hamhni 200 lungc khou hei, Christianmei kaguay ta ti hei ngamv sinmei Rommei nunc ruina mpeyna sw kasi gang khwan e. Tabui swna sw gang bo sa tiki, chakhwan mhaipui ra ruina Christianmei kaguay ta ti hei mhai tow the. Kum ngana ki, Rommei ta tuang Colosseum khou, stadium hang khou lagutlou ngana ki, kamhang nap dapna, kabung dapna bammei kamhang guay khang tei gilou the. Kum ngana ki, Seitaan ruina akum sui zai tei, Christianmei ta ti hei Jisu Khrista thei tii lei zuan mak ngana ki, Christianmei ta ti hei namruai nuh puni cho ta, taanv kazat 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 baina tai ngang khwan e. Kummei sa tiki, Christianmei tei dairan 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 thau khwan e. Seitaan tuang ngamv tei tan ran, Christianmei chapat dairan chapat dairan khwan e. Justin Martyr sameipu kamei na tabui swlou bo, tabui salou bo sa ki, the blood of the martyr is the seed of the church. Ravguangc khou lwmlouna, Ravguangc khang theiclou ni di ke ta thei kamei tuang zei tei phuamling tuang kathu the sa khwan e. Kathu rou keyloumei rui cham the sa khwan e. Mei khou tabui sw bo sa ki, kathu rou keyloumei tei tau thu dai pat tina thingbang swna thau, kathai ta kumna chuang khit chuang khit chuang dai khit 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 pai khwan the. Kum sw tina heikumhmei zei nunc ta ruina phuamling tei hei kasiamh khwan. Seitaan kangamv tan khit phuamling dairan khit dairan khit khwan the. Seitaan ruina kumhmei tei ngam nuh puni cho, nai prit tialou nuh puni cho tw gangmei ganv khou, mhai kuam hamhmei sa ta Seitaan tuang ngamv ruina Ravguangc tuang phuamling ta ngam mak khwan e. Aniu guay history zauc pi ganv khou, dihluan tuang itihas zauc pi ganv khou heikumhmei pary hei padik nai bam khwan e. Poubauhmei Ravguangc ta lwmlouna thei kamei azuk nai khwan e. Lwmmei khou khatsi thei han mak khwan e kaniw guay tei. Aniu guay pary nauna khat zauc khou Domitian sameipu hei tingkum 15, AD 81 khou ruina 96 phau kamei hei Rommei tuang guangc swna kamei hei ngam naimei swna kandih tei sin bam khwan e. Christianmei ta zaucsi tiangmeipu akhat khwan e Domitian samei hei. Ai Christianmei ta ri ngamlou the twna kau patmeipu kan the. Mei khou tabui sw bo sa tiki, kamheng statue ni taw hak lana kamheng kasiamhlou khwan the. Tatmei kasiamhlou khwan the. Domitian kumna gaymei mak khe twna Rommei nunc ruina heikumhmei kasiamhlou khwan e tiki Domitian kumna simei guang mak khwan e Christianmei tuang panty khou. Kumna kamei ruina tabui sw bo sa ki Smyrnamei ta ti hei nai prut tuang ngana ki Rommei ra ta ti hei, ramheng ta ti hei kalum ni tuang de. Duk tauna hamh ni karim nam gaymei taw ngana ki ramheng ta kalum ni tuang de ta kamei hei order latdanv pat khwan the. Latdanv pat pwkhou Rommei maansei kaguay ruina Smyrnamei phuamling ta tabui sw bo ki mei kaguay hei Ravguangc tuang lat piu makmei mei nunc the. Law abiding citizen hamh khe taw aniu guay ni kum gang puni the, ai taw sa bammei hei aniu guay panty khou pat nimei ta highlight sw bam tuang e. Mei kaguay hei, mei na nunc kaguay hei kandihmei tuang saswan ta nuh makmei nunc the. Smyrnamei hei meic simei nunc the. Guangc ta thow sw mak ge. Kandih tuang village authority chairman la ta thow sw mak ge. Tu pat the. Kummei zaeng khou ruina kaniw guay ta ti hei swluai ngam khang twna hei Rommei nunc ruina khuay khamlouna mpeyna taanv tai ngang khwan the. Mpeyna taanv tai ngangmei ganv khou Smyrnamei phuamling nunc tei ryanra suangduangmei ariuna lungc bam khwan the. Mei ganv khou the John ta Patmos samei pukakdi khou zay tat kamei ta. Kummei sa tiki John ruina Patmos samei kailuangc khou kamei pukakdi khou kata zay tat khwan sini Ravguangc Poubauhmei Jisu Khrista ruina Smyrnamei phuamling khang tabui lat sa gang bo samei tei kamei ndauhloumei khou hylou khwan the. Ndauhloumei kanhei tuang aruh khou tei taw sa kei kamei aniu guay tuang Bible key text tei, Do not fear. Pingna bam riu de, Smyrnamei phuamling na ti re. Katsi pingna bam riu. Ai thay the nangniw guay ryanra suangduangmei, rai riumei ganv kiu taw di the, nangniw ariuna lungc bam the samei ai thay the. Kum khwan sini ryanra bam riu de, lung ryanra bam riu de. Kalam thu ai nangniw rui tat cham kazauh tan talou e de, ta Poubauhmei Jisu Khrista ruina Smyrnamei phuamling khang gaychamv ting gang khwan e. Kummei zaeng khou ruina kathek ruh ta zauc kai pw khou, ai nangniw rui tat cham tat talou bammei zaeng khou ruina theihmei nganv nang ata lwm mu de, thei bam khwan sini ata lwm mu de. Kummei sa tei nangniw guay khang ringhmei pi run tiilou ni de, hylou khwan the. Aniu guay panty khou ryanra suangduangmei mpeyna ariumei nai the. Rai riumei ariumei nai the. Heikumhmei achuk ariu bam khwan sini Smyrnamei phuamling khou salou kamei tuang latryan gaychamv tei asei aniu khang kan bam khwan e. Kummei zaeng khou ruina hei tuang gaychamv khou tei aniu guay, hei tuang latryan khou tei aniu guay nganglou nganv ki Poubauhmei Jisu Khrista daeng khou gang khang e. Kumna thow puni, lwmloumei kaguay ruina Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmloumei kaguay ruina kathek ruh khat kata pa kai pw khou, ndauhloumei kanhei tuang kathek ruh khat tei tabui swna salou bo sa tiki, kata thu luan kanheimei ram thei ruina kahi tow ni tu hamh mak ge sa khwan e. Second death, first death twmei nai tin the. Poubauhmei Jisu Khrista kanheimei swna kaimei ganv khou aniu guay ta laa khang kamei ganv khou thei kamei kaguay ta ke kamei ruina zay thau nganvna tingkauh thu zay tat puni. Mei khou ta ringcthau nganvna ki second death kanheimei ram thei, thei damei kaguay ta thu tabui sw bo ki tingsaeng zaeng mei kuang khou paap zaeng kaw mut nimei tei nai pi zaeng khou ruina heikumhmei kaguay khou tei kahi tow mak puni ta salou khwan e aniu guay ta ti hei. Kummei zaeng khou ruina Poubauhmei Jisu Khrista kamei guang makmei nganvna aniu guay lwmna bam khang nai e samei kum salou ni the. Kumna Poubauhmei Jisu Khrista ruina kaganv kathuicna khou rih ngam tat tan kan de. Ai zaeng nungc kan salou kan the. Seitaan hei rih sw gang hei tingkauh kaidai khou na rih sw gang tuang ni the. Eden pikuan khou rih sw the. Poubauhmei Jisu Khrista gangna maansei na swna pualoumei ganv khou rih sw the. Calvary Cross khou rih sw the. Poubauhmei Jisu Khrista ngam tan, ngam tan de. Taw ni rih ngam de nganvna ki kamei hei aniu guay khang dingguna bam e, Ravguangc tuang tingkauh ravkai khou aniu guay khang latzan swna bam e. Kummei zaeng khou na rih khamliangmei akhat nai bammei khou Seitaan ruina Ravguangc tuang maansei nunc ta swluai nuh khang ta rih sw bammei ndauhloumei ruh kanhei tuang kathek ruhna chanei khou ta hyloumei tuang lat bam ta mei khou ta kat Poubauhmei Jisu Khrista rih ngam dat puni e samei ai kum salou ni e. Kummei zaeng khou na aniu guay tat nimei thu howkai thu cho tiki rih ngammeipu thei lei sw. Rih ngammei pu ruina aniu guay ta zaylou kandiu khang, khatni rih ngammei pu ruina chamdaloumei kai thangc tei khang, tingsaengzaeng kamei na guangcpi nunc ringhmei panty khou aniu guay ta zayloumei khou ta tei khang, kumna ki tingkauh kaidai khou kamei le ta tingsaengzaeng ncham khang samei hei the. Kamei ruina aniu guay khang chamdaloumei tei, latryan ruang khou daic liangmei, gay liangmei. John 14 tuang 1 khou ruina 3 phau khou tei tabui swna hylou bo sa tiki, nang lungning ryanrana bam riu de. Ai apu kai thu kai chamdanv ta ni hei. Mei ta chamdalou the ta ai nangniw ta laa khang guang dat ni di de. Kai mak e sa ta ai nangniw khou mak e twna salou ni tuang e. Kummei ki nai pi zaeng khou na nai e twna asei hei salou tuang the. Ai chamdalou khou ai lungmei bam khou ta nang aniu guay lungc cham khang, nangniw guay ta laa khang ai guang dat puni di de. Mei phau tei lwmna bam o, Poubauhmei Jisu Khrista ta lwmna bam o samei hei the. Luan kanheimei theihmei ruina aniu guay ta kahi tow ngam ni tuang hamh mak ge twmei lat bam khou tei, pari naw na khat kingcham mak ngana ki asei thu aniu guay mei tuang devotion program hei luai khang sw di khou, kathek 11 khou ta aniu guay pa kai bi ganv khou, thow puni rih ngam guangmei kaguay ta thu, kanheimei ram thei ruina kaniw guay ta kahi tow ni tuang hamh mak ge, sa khwan e. Romei baansin ngamsinmei kaguay ruina, Khristianmei kaguay ta ti hei, Khristianmei phuamling kaguay ta ti hei, mei guay hei Romei lat sa, Romei tuang latdanv ta piu makmei kaguay the, heikumhmei zaeng khou ruina swluai kadi khou ta, maansei azuh ta swluaimei hei kazat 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 khou swluai khwan the. Khristianmei nunc ruina ramheng kalum o sa khou kaniw guay khat ti kalum mu khe. Romei tuang ra ta kalum o, duk tow o, chakhwang champou sw o, Khristianmei kaguay na nuh mak bam khwan the. Kummei ganv khou hei tabui sw bo ke, nuh makpui zaeng na kaniw guay ta ti hei mpeyna swluai kan the. Polycarp samei pu hei lungc bam khwan the. John the, John tuang sibuk the. Kummei ganv khou Polycarp samei pu hei Smyrna phuamling tuang ganvsw ganvthau akhat swna, elder akhat swna bammei ta ti hei, Romei nunc ruina thay pat kummei hei, Jisu Khrista ta ningmei pu the twmei thay patmei ganv khou, katanhym khang gang the, swluai khang gang the, kumna kaikham chau the, kaikham chau tiki, nui phuay phuayna han pat khwan the, kazauh khou ta nui rim rimmei zauh ruina padik khwan the. Sibai nunc kaguay ruina katanhym khang gang khou, kamei na nuina kaikham ta han pat lun mak khou, sibai nunc tei ngak khwan the. Mei ngakmei khou tei tabui sw da bo sa ki Polycarp ruina, guadi ho, guadi ho, akai khou dungc kei, mei hei kamei nap tu cham khou na kamei tektu ta ken chamdalou khwan e. Tektu chamdalou ngana ki sibai nunc ta mpeyna ngak khwan the. Polycarp samei pu hei maansei adih gay tuang sini twna. Kumna nap tu cham ngana ki kamei tabui sa bo ke, nangniw guay ata nim tat makpui da khou, ai mata khat Ravguangc khou kalum ni hi de, kaganv tiilou o sa twna kamei hei kalum khwan the. Kalumna Poubauhmei Ravguangc khou kalum ngana ki, kalum luaimei ganv khou nuh the, tw patna Polycarp ta nim the. Nim ngana ki kata ti hei, mhai tow khang chakhwan mhaipui ra thau the. Ra thau ngana ki, maansei azuh, tabui sa ni cho, Romei ta nuna makmei kaguay ta ti hei, kumna mhai tow bam tuang na Polycarp samei pu ta kat mhai tow khang di the ta maansei azuh gang dungcna zauc bam the. Kata chakhwan mhaipui khou ti thau dinglou ngana ki tabui swna sa bo sa tiki, ngam simei nunc tei na sa khwan e, Polycarp, last chance, khamliangmei swna nang Poubauhmei Jisu Khrista ta lwm mak ge twna sa tho, kummei sa tei nang panty ta kalou ni the, sa khwan e. Polycarp ruina nui ri ruina sa pat khwan e, tingkum 86, for 86 years, 86 years, ai tingkum 86 Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista ta ai siamruai sw gang the, kata lwmlou the. For this long years, tingkum hei san anhei champan swna gangmei khou Poubauhmei Jisu Khrista ata khat si mi namlou mak ge, kabaanv hei guaymei lat kan salou mak ge, ata ryanramei khou ni tikeylou mak ge. How can I reject? Ngam makpui zaeng khou ruina, ata ti hei ai, ata lana laalou rio. Kumna Poubauhmei Jisu Khrista ta ai lwm tan tan kani de. 86 years, tingkum 86, ai Ravguangc khang siamruai sw gangmei ta kamei ata gaymei ta sina talou pi zaeng khou ruina ai kata mi nam ngam mak ge, kata ai reject sw ngam mak ge, sa twna gay thei kum ta thotna, khou tei zei tarina bammei kumna, chagaymei nunc kumna bammei, Romemei maansei kaguay tei na Polycarp ta, swluai tau, swluai tau, mhai tau tho, mhai tau tho, sa khwan e, maansei chuk kau bam khwan e. Mhai taumei ganv ta kamei rav kalum ni ta kalum de. Kalum luai rap khou, tau nu, tau nu the sa, tau the. Polycarp zauc khou, Ravguangc tuang zauzian lian patloumei tei, ganv ka khwan e, maansei nunc dungcna bammei kaguayna Polycarp zauc ta zauc khou, charyn tilam ganv ganv how khwan e. Polycarp rui na, kheihmei nganv, kawmutmei nganv, Ravguangc ta ti hei lwmna bam khwan e. Kummei zaeng khou rui na, katuang confidence, Ravguangc rui na, ata laalou kani de. Ai mei kandih khou matak khat ryanra sini, ai mei kandih khou matak khat mei khou akheng atheilou khwan sini, mei kandih tuang ryanramei na ata kawmut ngam khwan sini, Ravguangc rui na chamdaloumei bam, ringhmei pi lun tei ai laa tow ni de twmei kamei lwm gay khwan the. Kumna lwm gay nganvna ki tabui sw bo sa tiki, ai hei tingsaeng zaeng Ravguangc e ta lungc cham nimei zaeng khou rui na ai Ravguangc ta mi nam ngam mak ge ta kamei kapanty luaimei nganv Ravguangc ta lwmlou khwan e. Aniu guay ta taw taw heikumna rairiumei gang mak hei, gang ni gang puni the. Chamdanv bam khang nai the. Kum bammei lungc khou, mbaanv thayna nungaina lungc bammei lungc khou, tabui sw bo sa tiki, Seitaan rui na thiam gangmei hei, ravmei kalum khang thiam gangmei hei, taw dum kaikhun khou lou nganvna ki, duk tow nganvna ki, han ta nganv dungc, han ta nganv dungc na kalum bammei ta hamh mak khe. Kummei sa tiki taw aniu guay ravmei kalummei thowkai khou kalum bam bo sa tiki, Sabbath pi nai tii katuak khang, bumaengh panty khou Ravguangc e ta neihlana kaganv lian cham nimei ta tei tii katuak khang, lupa 2000 nuat khou, 2000 chapi khou, 500 chapi khou, sialan khou, chabuan nunc khou sa datmei ganv khou, ake amount khou, fashion khou, dress khou, ravmei kalum bam the. Moreover, music khou sa khou, music kahawmei nunc khou, gay makmei tuang music khou zaybi zaybi na khou, nang aniu guay music khou interest nai thau the ta aniu guay, you have to be very careful. Tingkauh kaidai khou music hei liangmeipu hei Lucifer khwan e. He knows how to trick us, chabuan kaguay ta chaeng zaybi khang peyna thay khwan e. Gaymei lu thu lui, kummei sa tiki intention thu gay mak. Ravkai khou special song thu swan bam Ravguangc ta thuanpui lu thu, lungning khou thu Ravguangc ta thuan mak, ai lu swan hei the. Daw khang, maansei nunc nu khou daw khang, it's a kind of idolatry. Ravmei kalummei le chammei ta, meic rana ta zay kauh thaumei, lu swan chuyna Ravguangc hym ta thuan mak, ravmei kalum mak khang. Be faithful until death, be faithful till he comes. Poubauhmei Jisu Khrista kanheimei swna gang makmei nganv nang aniu guay kata lwm bam khang nai the. Kamei latryan daic liang na tiiloumei tei, ndauhloumei sui kanhei tuang kathek 12 khou tabui swna salou bo sa tiki, Behold, I am coming quickly. Zauclou, ai katumna guang the. Maansei kaguayna khang swan phungna gang thi de. Swan kanhei nai the. Tingsaeng zaeng thei suang nimei, tingsaeng zaeng ringcsuang nimei, neihla mbaanv thayna ringcsuang nimei, mei kanhei khou thowkai tat puni cho samei the. Nang aniu guay khang chamdaloumei bam khou tei tat khang Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista ta kaganv kathuicna khou lwm tan tanna lwm thuicna bam khou samei la hei salou ni the. Kumna asei message king bammei kaguay ta Ravguangc suaihiam tiiloumei sw kandiu tho. Amen. Thuanc ku hak the. Amen. Aniu tuang za rui na pari kaimei racloumei khang ta Ravguangc rui kan gayna suaihiam tiiloumei sw kandi tho. Kachang luan kaguay khou, bumaengh guay khou ringhmei cham tei salouna tat bammei khat sw guang kandi tho twmei salou kaluai dat ni tuang the. Tau khou aniu rui bangmei tuang, tuang ti kari kai mak khou ai rui prayer request naimei hei kum pa dauhlou ni e meic guayna khou. Reymei tuang prayer request rui na, bumaengh luan khou, kum sa tu phey kam hei, bumaengh luan khou kaluan thau dat khang twna sa e. Maansei guayna hei bumaengh luan khou kaluan thau dat khang kalum towlou kho twmei hei kum sa the. Kumna kaneimei ruina TWS ruina, The Waiting Soul tuang ministry group ruina date 18 khou rui thauna date 7 November phau hei kumna continuously program hei nai khang twna rang tu bam e. Mei khou hei uza ganthum kata patlou bam e khou reymei uza ruina Pastor Gaibung khatni kaneimei ruina, sorry, Elder Srikant Sunday khatni kathumhmei ruina aniu tuang Pastor Sakhwang Chumbak Chumei, Pastor Grayson kaniw kathumh ta kum kada patlou bam e mei hapta kathumh khou hei. Kumna mei tuang program ten khamnammei makna gayna ta kei ngam khang aniu tuang pastor kamei ruina kum kalumlou puni e. Kum thei mathang khou dat ruina Chaibung Ching Puang kamei kamei khou kian kaganv cha pi ganv khou kidney transplant sw khang twna sa e. Mei khou tei Ravguangc rui chwnmei khou, kahawmei khou kum ta kei ngam khang twmei hei the. Mei tuang prayer request nai bam the. Kumna mei lang ti the prayer request khou, kumna khwan sini nang rui khwan patna salou nimei tuang nai khwan e, tui the ni nang tuang mic tei unmute swna kum share swlou nuh e, aniu tuang pastor khou kum e, tui the kamei rui mei tei special prayer swna kum laalou puni e. Evangelist Gideon pu nauna bammei khang ni pastor kalum tau ro, Pou Peter khang. Okay, okay. Gay. Okay, mathang hei kum ma kum khwan e tui thi tu closing song swlou nimei tei volunteer kummei nai tuang ni, kum ma ge tu thi kum special prayer session ta gut khang sw puni the. Thau kummei special swna chamdalou bammei nai tuang ni. Gay the kum tei tu kaganv kum swmaan na makna special prayer session tei kum ta gut khang sw di kho. Kumna special prayer ni the, in the same time closing prayer khang kum pa aniu tuang Chakhwang Chumpouh Swmei Pastor Grayson khang kaganv dilou the. Thank you the. Ai kalum khou lakaeng khat kanei sabuan guay ruina kaganv rey patlouna, heikumhmei bumaengh dai thaumei tuang saengluang khou tagut bammei ta thank you the. Prayer request hei kage nai hak tina the, spiritual revival, bumaengh panty khou kazik kasat pat khang twmei, dai liangmei, gay liangmei, taanv mak nuh makmei taanv tina the, spiritual revival, bumaengh tuang panty khou kazik kasat thau khang kalumlou na ro twna, saguangmei pui, saguangmei pu, akhatni akaina guay lungning khou taanv swlou tina e, thei kei the, thei kei the, bumaengh panty hei kumna. Champouhmei daina thank you the, nang kalumna chamraeng loumei tei dui bam sini mpeyna, kapuang gay, kathu lik lik sini, kakpat lana thau sui nimei tuang thu lakaeng the, mi tei gay the. Mei thualung special song suanmei, thanmei ganv rey patna thank you the, suan chuilou the, special song ana pui, YouTube khou recordings na patloumei, heikumhmei kaguay tei, Ravguangc ruina suaihiam tiilou kan tho, ai mpey nang kingna alungning gut nang kinglou the, alungning gutna, nang nu guay tuang program ta masuangna bam tuang le, tai gay pi zaeng khou rui mata khat ai zauc mak khe, Shillong Church ni taw thu, ku thau de twna, aniu ni recording nai, tabui nai, ta bam khou rui the, ai zauc tan tan ni, kum twna speaker guay, saloumei akaina guay, sa suina sa bam o, bumaengh tuang panty khou kazik kasat patmei twmei khou tei, nzaeng lau ta bam puni, maruak lau ta bam puni, gari dungc bam puni, ngin phaylayna ta bam puni, ningtowna tho, bumaengh tuang panty kazik kasat khang twmei tei gahak the. Na taw thu kalum nimei kaganv di thina ai, lui ma, khou ruina lwm khou suan bam sini, kalumlou tho twna mei mpeyna ruina, lwmlouna samei tei Ravguangc rui thayna suaihiam tiilou bam tuang ni the, tiki aniu guay tuang kadam ni taanc pat khang nai the, kumna ai khwan patna kalum puni the, chumei guay ruina kinglou tho, network rui na unstable sw tuang nai puni, Ravguangc rui na katuang network thu khat sini unstable sw mak tuang e, stable sw tan tan de. Kumna meic mpeyna pibum kailou thu ai kalum puni the. Ringna bammei Jihova Ravguangc, chabuan guay rui na kaganv rey patlouna, heikumhmei tuang Zoom meeting khou zauc bammei, akaina guay, ataw guay, achaipina guay, champan chamgay, hei Ravguangc le, kaniw panty khou nang rui na bam duanglou tina pu the twmei ai thay pat the, neihla the Ravguangc le. Zauc ni sini, zauc tow ngam makna ryanrana bammei azuh nai e taw hei. Kalaeng khou zip bammei, kidney transplant sw khang, hei nap makna chabuan kin sini, twna sw thui mak, ganv sw thui mak, puan rai pusui ri rina ravkai ta ni sini, tat tow ngam makna bammei chabuan kin azuh nai e, mik rui how tang mak khou rui na kaniw guay ta kachu tow mak bam sini, heikumhmei panty khou manlou bammei nai the twmei alungning khou thay e. Ravguangc le, heikumhmei chabuan panty khou tei nang rui na kathuplou na ro, nang rui pamlou na ro Ravguangc le. Asei kadai swna chabuan guay bumaengh panty khou kazik kasat pat khang, chariak ganv guang pi kai khou, mphauh bang rui na raengbangc khou kazik gayna how pi kai khou, lui bang rui na kazik kathan gaymei pat khang kandihmei rui gay e twna sa kumna, chabuan panty tuang, bumaengh panty chaengluan khou tei kazik kasatmei, akhatni kalun gaymei tuang panty thak khou tei tiilungclou put di khang request guangmei khou tei nang rui swlou bam the Ravguangc e. Tingmik tingmik khou thiammei ri nai e, asei tingmik mu khat sin thiammei mak ge da twna samei tingmik mak ge. Tingmik kathuic tuang thiammei puan ding tei ngam khang nang zauzian rui karaklou chabuan panty khou hei Ravguangc le. Kumna kadai swna, akana Singpuang, maansei akhat swna, chabuan akhat swna, puliauna akhat swna, Delhi khou nkhwan nkhwanna ai ni nai bammei panty dak khou na thu nang khang taanv dat ni de, operation e, surgery hei gayna swkailou e thu Ravguangc le, nang khang gayna taanv ni de twna kakhang kalungning khou nthanmei tuang sakhi covenant nang khou ni tina kalum bam khwang themei ravsuai ti nang rui ti talou tuangmei. Suri rui na doctor guay kabauh thau khou, computer ti hi thau khou khat ni alan tuang mak, thay kagak kago pi tuang makna, taanv chui tui rui na kandihmei kalummei akaina, akhatni pastor, akai khutmei guay rui kalum bammei hei di thini twmei tuang experience tei, surgery swmei paeng thang ding lana ravkai khou kapammei guay khou kau pat kanu tho, karuh khou kabauhlou tho, kahi thau nimei tuang scissors guay khou, knife, surgery tools kaguay kata bumaengh rui na taanv swlou rey thu Ravguangc le. Kabauh kai nimei doctor bang tei baanchara rui katun duanglouna, akhatni kabuak khou tei nang rui na swn thalouna, Ravguangc le, kagak kaguakmei duna lagalouna, success mei zauhpouhmei tuang surgery tiswlou thu Ravguangc le. Kumna Pastor Gaibung khou rui na Srikant, mpeyna hei nu guay ta nzianmei, uza daihmei khat the, Hindu high caste khou rui gutmei the, kapui kapu ta nuh makna, pak pat lana, Jisu ta thay lana, Jisu ta thaymei na makna, Bible tuang phuamling tabui swna phu phu lana, Ravguangc le nang tuang Bible khou lingthauloumei tuang phuamling khou zauc bammeipu e, Srikant hei niw ta chamchuiloumeipu. Aruh khou ni suaihiam twla speaker ganv thumh kadah palou bam the, kapah palou bam the Ravguangc le. Thay mak ding e kum sin thu speaker sw nimei guay khou tei zaeng chanei tuang series of talk, series of night and evening, baanchara rui na Ravguangc le chamraenglou rey lana, lungning khou burden naina Ravguangc le sa pat khang suan pat khang nunc ni khalou tho. Na speaker asei sw kamei, champouhmei kamei chabuan e, Ravguangc le karuh khou suaihiam gayna tiilouna, kamei nam mak khe, Zeliangrong khou, phuamling khou Ravguangc le chabuan swna bammei speaker guay, evangelist guay, pastor guay, suaihiam chamna tiilou. Khou rui kalum khang request guangmei kaguay khou kalum tak mak bam khou si tau hei chabuan kin guay khang, Singpuang, surgery sw nimei khang, speakers kaguayna khang, hei kaguay hei ningtang thay mak, salou thay mak, sapat tang mak sin tiilou nimeipu, kage naimei tei bun kailou tho twna, Jisu Khrista zaeng khou, hei Ravguangc le lwm si singna nai bammei ra suai nsa ti talouna suaihiam bun kailou o. Amen. Amen. Thuanc ku hak the, Pastor Reverend Sai gayna suailoumei khang ta Ravguangc rui suaihiam tiiloumei sw kandi tho. Khatni guanglou bam gaymei, meeting attend swlou bam gaymei ru khou ken Ravguangc rui suaihiam buna tiiloumei sw kandi tho, khatni neihlamei tingmik swna, kaipouc Ravguangc hym kathuanna bammei tingmik khat sw di kho. Kumna, niau tingzin khwang padeih makhai khou ken kum nai da re, worship program hei kum guanglou dat pu o twna meic guayna khou zaenghuay tuang the. Gay the, gay the, thuanc ku the, Bungching.